Marmula doin na nauli, marmula na lengkan. Bayan maju amang, kodang mula-mulai. Malah tema nama lo nami, ngadi baik kau amang kodang mula-mulai. Bayan mah kodang sobai asamar sobahami. Tude bata, no top pasaluhut, dohot susituan na toro, bam maju amang kodang sobay. Nama lo nami, ala asal lihat gabi, lihat horas, di pudian ni ina namion, akak namion, asal mga lihat kami, nama lo nami, bama ko lang lihat-lihati.
dati mga namalo nami. Jadi dihita. Dihita hasuton. Wah. Tu baru tanama. Ate, dosto rata. Aming hemat waktu hita. Ngawi kan? Aming situasi mustahil hita. Oh lo. Jadi kumasahatan mi mga partikianon. Tu baru nami. Baru ni hasuton. Bere baru peparan ni opong na dua. Di samahamu. Talaka tempat ta ijulan baru teh. Dapat kama geser saudi. Dia so kumasahatan mi mga partikianon tuhamu baru nami. Tuhami. Au palarong saudi si holokku. Ima katutulakku mangulekyon. Au sangatlah siro aku. Hubereng hasadaun ni rohamuna. Molo hubereng parmod dinginang baon. Tang tagam rohakku mod dingon. Cok dah hubereng di Facebook. Jana hurok diamu. Hubereng ma parmod dinginang baon. Dibayar si 1.500 di Facebook. Jala dibayar puto nai. Jala hurok ko mati mana. Song nom ba. Suku jua katulangi. Buaran nar tu jati niku. Iko suku nom muda niku. Modang suku kuan non. Kirim nomor rei. Asama teleponan niku. Alai hupeti mah kira-kira 1 jam. Romas 1.500 dokon. Buaran nar namang baru. Tu jajina. Mau date me Tuhan aku. Mulai pasok buamu ya tu si. Jakarta yang baon. Tak kuat happy madokon. Jadi sialani mau date mah di tu hatta patega basai. Mau date di hamu saluhuna. Ima tubuh ni nang baokon. Malah hubereng nang tubuh ni nang baon. Wida. Sadaro hamuna. Di sialani basai tabai hamu matu aka adina nang ro. Dos ni ro hamuna katulang. Jala si dohonok kudo bagas. Di purian di nang baon do. Si berengo nandon hinauli muna. Saunari berkami no hinauli muna. Alai di purina rondon. Para na tari dan nong hinauli ni nang baon. Jena horo palauti pesong kataki songo sia bere do bor nakin. Molo hami do kon na ala aka paribakon. Ba tongkan non tujawan no pasaton nami hanami inna. Sobani uhumami. Jadi tumpe song ni hasil itong goraja. Sebetulnya na bodari. Angko hami ikat do ko sopa-sopa nami no hamunyan. Tulang ngami sa luhuna. Alai keputusan tong goraja. Dang borong bako ni. Jadi tungsong ni peno sobani uhumami si pasahaton nami tu hamak katulang lasma rohamuna songoni ma sok katana cepek silonon nami siap baru no bere budima ala nunga di pasahat hula-hula namion tulang namion tuhami parburuan nacaron asa baik damang jona ho partusi ima songon del nami manoba-noba ka tulang nami saluhuna la hudiat tok kami ma imay nang bau namin o jolo marujungon. Ba't tamang masin? Ba.
ini Pak. Jawab. Molope. Sian hami kaboromuna beremuna sepia annongan. Sobani nami di jauh penon na salas. Matari to katulang di songonipe tornami manobohamuna lasmarohamuna lasmarohatta di pas-pasu tua masuri akasiditani rotta. Bab songonipe ba mulate ma. Amalate. Maulate ma dihamu boru nami. Ala huila dahami do. Sangat boleh kamu hami hula-hulam tulangmu. Jadi manggia emak ditanya ngami. Tungso sabi-sabi hami pe hamu ala ni petikianon. Na usaha ma pasunami tu hamu. Sangnya ma mamita mahami tuamat tadi bata. Asa di pasu-pasu hamu sudi geleng ngami. Bere nami boru nami songni akka pergeleng nami salutna. Maulate ma dihita. Jadi dos maroha. Ngonda ma hita hasuhutan na sa tajalo si tiyo dohot hasahatan nai. Jawab. Ngabe? Ngaboy be. Amang Olo, sabar amang, sabar. Dihamu parhubes nami para dihamu hiyam macapar tuson. Upe suhut, osang, bunia todi, ali yang tuboru bere ibe bere. Para dihamu mamang. Amang namalo nami. Tinahuma amual tiyo berama tu panuhatan. Bay mamang si tiyo pado mo amang dohot hasahatan nai. Horas, horas, horas. Oma upe suhut, tuhita suhut. Dohot akka anggi dolita lumoy ba song nanongan rakas di tadaho hami narosya sinapang dinaw metua doluk inatta puro putar-putaron laos saunari matutupot ta ari-arina laos dia menutup ari-arina hita laos rodo hami di bekas tikyon ima dina mabuan gatti ni eme naulo maludu saya si marohanyo putta na mertua de bata maludu ma dihamuna panggabean maludu para horasan dapok ma dihamuna gajang ni umur bisud ay pason torok maribur ma keparan ni inata naung marjungguluon lumobi matahe dia katiki naung rencana munahian na uli say tumibu ma di pasau tuhata atong songo pastipuri ni hata sian hami doron nami ma di hata ni pasopasuan asa emes tabetua ina dihauma panabian tupepenga mahamu saur mertua di pudian ni natau tir-tir di hamu dalan di persaulian gawe tala horas ditabai Rodo hami nuang di son aka hami namar donga tubuh hita narong di luaton. Jadi si rono nami tu hamuna. Alana nunga gabi biaon popon poro putar-putaron. Seong gabi mam tu akarana mangyupuang. Matutupong. Jadi pasu-pasu tuhat tama. Dia muna saluhut na kapasu-pasu na gudangi manarohan na sonang. Namar do mutusiak kanak kasian. Iko dos do rohamuna namar hamaranggi namariboto. Molo nunga dos rohamu. Dang na soboy tupasu de narikot di ngulut taon. Jadi dilihat tuat tamanyamu asa de uniate tuaka ari namang uton. Jadi sudulani sayang dia ma dia tuata popon sulapungna. Jadi saya mengulima akan daftar saya dapat rokap maka daftar rokap di pasu-pasu tuat tamu. Saya tutorok maka paramuna tu wanana tu boro hamu tu karang ro. Saya horos mamuda di pengeratuan. Dilihat tuata kerejeki di hamuna dia ka pasaria di hamuraon dot jaka pangka pehuang na ka mangarato. Soalnya na tinggal di huta. Si dokboti mamina itu hamu pasing ka mapakatenon asa dohonok kuma songon hatani upama dohonokku ba bagot na balbung ma tu pilu-pilu na jagar. Saya salpu makana lugun. Saya roma tu dulono makana jagar. Didok nama tua tepak na rotasom na rimdita hidogogona. Dok lapatan na rim tahimu dapat magogo. Maksudnya di si bentuk hadameo dapat hasadeo dapat madohot dos niroha. Dong dapat dos niroha do hasadeo las studia pe bolo akango omat tahun lawor hak nama madapat Tuhan na. Jaya satulus lao madapat debatana. Hamu ikon adong mabigyon nami ikon berita dauli mabigyon nami akan tubuh muna kababa udah muna di pudian ni omak tahun.
Song nendok ni Zolma iko sejudo do mamering Zolma na bagak. Bolo na mameringon na maparatun na toros iko sepudi do balik dotto. Di pudian niyon iko bagak maberitamu. Bigyon nami unang arong na tabrakan. Iko dos rohamu na manuh situ hukoni. Dak say tabad onong gabi merdosa iba. Bolo pa raton na toros ni basa tujuh asal luju paso-paso di bata. Unang saya ditabay dosa di atas ni dosa. Unang merdosa hita. Jadi ang giyak madipudian di nyon omat tahun. Dilihat di bata di hamu hasadaun. Dapat madi hamu na song net nginam batuay. Asa aik ni dia nakama. Tabo di baparidian. Tuktu dia pe hamu pinapar ni nyon. Dah hangon tu sima dapat persaulian. Sabay man na binotomi mabal leng lau kami manaruhon. Siluan namyon. Tio-tio na mate. Ba, las baima si tio-tio las tugas hatani. Hupasahatame ma. Tu boru bere ibebere ni hutasoit sudi. Dison nunga priding hami sudena rajani borumuna beremuna nang ipeberepe. Tung sonope di haronami karajanemi. Dinanaing patuaton da tua kita. Martangyang mahamuna tuhami akka pagkelengom muna. Dala tutong maamarta di bata nama dongani hita sa luhutna asa tutong di bagasan dame dohot las niroha hita sa luhutna terlumobi mahamu hula-hula nami di napaborhat onda tua tahun raja ni hula-hula tung songonope raja nami di haro nami dang nama baitoy sami manang nama baik golit atong martangyang mahamuto amat tadi bata asa gabi na hula hami sinunang pinahan nami tuhi pas na hami asa boy baka ari-ari na mangihut lobi dumenggam muse diak ka ulaon na denggan boy baynon nami tuhamuna
tung songono pekaraja nami, songod dalan nami, soban yuhum nami tuhamuna, dohono nami ma, dang sudat pulung nak peso sako padia, dang sudah inna uhum raja nami atik pesi bainon nami sosadia. Jadi tuhamuna parmusik nami. Dison naik pasatan nami mas songon si bagu reni uhum nami tu raja ni hula-hula nami baik ma godang sobai. Jadi songoni maraja nami naboy terpasatami songod dalan nami bersobat tuhamuna. Abang namalo nami. Tinahol waltio ma binain paginggian di Boras. Ban masih dio jala asahudo ko kami tuluhali horas jala ima baydo hasatan nai. Ban mamang nami. Hamura jadi perhubas nami pasahatamu pasahatami mapartikienon tu si matua ni boru nami manulang malau pasaribu sembiring dohot silabra tu soni pe inang dohot tuangki haroro nami atu si ma nakedan anak ni seru sunar pajak do di sunar yang buih kami holang cukup doh kami dua ro dohot lai sedi. Jadi tuamu raja di hula-hula nami. Tusono pe raja nami haroro nami. Tungotik susah dia di bosai prospir. Las maruham majalo songe tu lumuna. Mau lihat mah. Tabayak kak. Oke. Jadi seorang raja di Huta Sawit.
Kebetulan di TikTok kami, Raja di Pemboromu maju si Batuani Boro kami. Jadi di percongcong kami, Dr. Songonope kami naro, akar Raja di hula-hula, kami si Batuani Boro, Sebanulang, Malau, Pasaribu Simbiring. Tung berubah kami pimpinan baru utusan yang dison, balas marohani hamuna hula-hula nami. Nah sebuah kami dison, doa kaburu nami bibire nami. Jadi rasanya hula-hula tuk tersongot dia bina boy dalam nami. Lau mangurubi hamu di si uloton, huwa kami son gantini keras bunga. Uli sosadia na buhi pasatami dalam nami, lau manupahi uloton, siang manupahi jak kanauli madaring kano tuculanon, paso-pason itu hatta tuak katikina bagihut. Songol inok ina batu hirohon nami razani hula-hula titim manatino pa golang-golang baing para kahukna uli susadia na buhi batu pahami amat tadi batana manggohi paso-paso natu hita saluhna asa hupasa hatami dalan nami lawamat jarak hula-hula nami bacamwa godang akana hupartusi. Inai petuahan padohatan. Pada mamang pada nami godak si tiu-tiu. Padu madu tuaka sahasa. Upasaha tami mapartikianon. Tu hula-hula nami butar-butar. Rap doho tulang nami tulang mangihu si hobing. Tikiola karaja nami upasaha tami matuhamu.
Wa kami do tutu si beritodi. Songon na dong ina dua-dua. Asa pirin na poki. Baul-baul matutu pasalongan. Asa pirma atau di muna saluhun na goparan na baru na meon. Tiur-tiur na tong aka pasarian. Dok eme na marludu. Wa kami do kamang baru eme na marludu. Anggia asirohani dewata. Luju-luju lu diamu aka pasarian. Luju-luju nang aka perjalanan. Asa tong di parhorasa kamu na goparan na baru na meon. Akamang baru. Oh, itulah. Saunari takas mai pabuau tuhamuna belum menurut hatanina dua-dua belum nungma dua baru niba alana melo hami putar-putaron par baru nagabe do hami ina baru namion takas dei hubere kami 12 keleng ina baru namion Itulah. sia bawa tolu baru hagabeon na tutu nga marpahopo siyan anak marpahopo siya baru marnini siyan anak ang dia masih rohani Tuhan itabay mapaso-paso sudah itu goparan na baru namion songon na dong ina tua-tua balita pagabi natin na botabuan hari ini hamu na bebere namin lo salu na gabi asal tenggak kamu masih paululuan Maduto. asa emesita batua perlinggoman ni si borok asa debatado na martua horas koparan na buru di parorot Maduto. jadi soni ma kamang buru na boy terpasat kami pas-pasu horas pas-pasu gabi ulos gabi si buah barita horas ma ulos na pasaton namyon tuamu na ibebere nami risma Batu lang ma. sadabe tubuni na burkon Nahuli ito lang. sanga rope manon Tuan na si nomor 2. Molo paso-paso siya di mamasok-masok man no. Ana si nomor 2. Iya, Dok. Para.
sesuai kami akan baru alana tulang kami dua jadi generasi nuanga martonun obat dokter leo kami yang baru Nanguli itulah. ala itu pediamuna kay beberek na marhamarandi belo tukti boto kope sahat dohot pa puki sada sahat tong masati taroha muda persagoman masuli tonggo sada kami ade Dus maroh. gabe malate bahan musik asa perhatanin pasato nuloso Bahay namang permusik namin. Di hulu ni abang baru. Ima di dosnya rohat tanah tuari. Oh, itulah. Adang doa kami ulos nagajak. Asa tung asiro hari Tuhan song nidok ni. Na tua-tua tiwa isumurin na gajangai bodar. Asa mangiro kami Tuhan. Surihamu si torok pinapar. Madu. Oba mahubok kami ulos. Jadi upasa jo tu ebak kuna dison. Mari atur hoki anon. Isi mah. Kamu masada. Isi do. Jadi atas song ni memang baru. Dua isi. Sia dos ni rohata. Anak baru. Sia dos ni rohata opak do ulus Oh, na boy no. tarpatu pahami. Hulalaka mang baru kabere bahama na patu pahon habi handa. Oh, itulah. Song ni ma panggiluan nami. Asa pasat kami ulos si toro rabon. Bama jauh musik na parto si. Maju mangu tu dolo. Natama di dolo. Maulate ma dito hatta jumulong. Maulate nang dita salut na. Jadi juang songoni be kale. Oh, itulah. Kale. Ito. Tubuni na boru nami. Na boy tarpatu pahami dos niro atta dei. Pangiduan muna do si songoni. Angguri hami ni adiro nami yan. Rekon nasi kop damu uloson nami di ulos si torok rab ulos nagajangi. Ulos pakirap ulos pajau diaka torok di kopara diamu. Si gajang umur nasa rumah tua tujulano diamu ka lek kunang botokku. Detuk songoni pe las nirwana mima tabani tangyang muna tangyang nami tutuatai di si kopor diamu akan nauli tujulano. Songoni ma hata tarbek kami siat tulang robot tulang bau manang tulang mangiut sian borsa cirumong guri. Mau lihat ma? Amang namalo nami.
Ala neng borhat nama hami. Manobba hula-hula nami. Sobani uhum sobani adat. Lao pasang apok hula-hula. Baem ma Padahal barisan na, musik unang anong nakapagpasing. marugutungot. Asa serisi tayo soba. Song ni Maharaja nami. Ala si kodo na mabahin ang guhamin niya sobrang nami dohamu jojor. Alay ngapesasin pemerintah. Song ni sesuai protokol kesehatan. Song ni pe. Hami dalam barsob batu hamu. Dang na mangurusang muna Maharaja nami. Alay kia dadu na mabahin. Jadi song ni pe sopan ni humami. Anon tuhamu hula-hula nami butar-butar. Para kokon nami dah marto kali bagas. Kalau di sima, jalan nami pasu-pasu di sini. Las di sima pun nami sudah siap kamu, siap perjolo satu perpudian non akka pasu-pasu. Gabi salaras. Soalnya bahata nami so. Dari sonido di hita, lumabit tulang ambil shopping. Sinami. Binua men na mual tio binay tu panguhatan. Bahan magot dak si tio las paduma tuasatan asal kami tulu hali horas. Mara.